Ütöke henen efirge sahasıra informasyonu birini körüğüt, studiyağa Tatyana Filippova ile Levin. Mağnayı sürün sonundan bilsin. Jukuske geyiz jala ministeri Stivetin idağa belem nirkeniger tirdeğ sport salatınlar idilar. Sana sağlığa bir bastıkınan İldarxan ılgıttadı. Sana jıl Brahniktağı günlerigar kekke suluspa ületin kühürder. Olu higer medicina suhal kümetin suluspata brigadelerin eben berdi. Üyner Sılbeliyetin John Aras Nimanan oğuron soğutar. Üyehe bülü Uran Tırbahtağı Anastasiya Borisova sonun körüngü bağılır. Kin Koraka Köngül Tustu Saydıtın Tula Ağız Kepsetiv olla. Manna Tuğ Sana Edelinne. Usaldanga Nürguhun Tılınna Mayağı Soluqtağı Amdam Tımnıga Narın Namçı Saskı Sibekkini Üynerde. Дойду премьер-министра Михаил Мишустин 2-нче сүрбө 4 сыл түмүктенер дери үлө көрдөнөчүлөргө өйү билмерелерин ухатар туунан жагылга илибаттады. Манна улугуран үлөтиттен ураяры сылжар күн аңары үлөлир төлөмөт упускага олорор үлө буларга уустугу көрсөр жоңго көмөң уллууга. Кинилери кытта жарыктаг болуу кийине үлөлөхөйга. Специалисттер быстак кемге үлөнөн хачыйга, бэйе жылатын арыйга, үрэкка кириге, оны да тыңга күйүс кеме болуктара. Санатаха туста хойу бұлырыңаттан сағыламыта, ол кемтен ұла 360 тыхынчаттан тақса кихи өйі білмеретін туханна. Ақсын не тұт беріс күнігер өрібілге ке хәсетті чағы 35 минуте ағыта саха ханалығар Илдарханның кепсетейіні көрін. Бері тәтім аражыға әме ехілдеға. Республика аға бағылыға ағын рәр сыл түміктерін тахарыға, үлі сыла тоқ сетихілі ағын рәрін білігінерега. Онна анал баяннан жайы кыттыла ақтарыгар, кенелер чугас жонноругар өйө бүл, экономика сайдар сүрүн кайыскаларын, ого саасылыгар үлө хамнас, жекергенге өйө билмерелерин туунан кепсияга. Илдархан аханерер уһуячы онна ага сүбэхет сылын түмүктүр үйөрүлөх тирэхинге кытынна. Кене бу сыл түмүгүнөн кин куарат бастың учуталларын белиэтен, сударыстывандай наградалары онна мактал суруктары туттарды. Айсен Николаев Ахенрер 2-нче сүрбе 3 сыл үйөрү хайгетигер үрдүк султалагын белетеди. Онтон республика уһуячыларын оруолла, чоолан үлехити ийтен тахарыга маңнайгы олугу ураларын этти. Манитеңе келер 2 сылга жокускага хаздас куолла, ого уяна сыл эргечи үлелир лагыр, итенне усту жоннар олорор корпустара тутулуу деген Айсен Николаев эбен этти. Бу келен аз бутыл бехай өчүгө ситигеле асылынан болду, десапдыгар. Капитальный ремонт бар бута, народный бюджет КМ театрализованный студия оңор бук бут. Элбах бай идея ген кирде, он такой бутын өсө сагылык бут, потому что бул бутта ген бутын калбап бут, өсө дағаны өлбөх үлі бар яға. Оно тухалақ, тахарылақ, үчүгей сыл болды дейханы бүн. Жокускайгы из жылы министери Стиветтин идага белем ниркинигер тирдег спорт салатынар идилар. Республика бахалыга Айсен Николаев кыттылаах үйрүлөх тирэхинге устар бөлөк бытсырытта. Из жылы министерствотын сотрудниктаргар анамы тирдег спортивне сааланы арыы сахалы сиерттен тонттан сагаланды. Үрүм сылгы сиеринен сытта ардылар, алгыс тылынан алга атылар, ал одетчетин арыла калаажынан аяк туттулар. Uyum cümleyi olarak var ve temizlenen uyum sılgı seyrine sırtta harcaklı oldu. Спортивная сала физическая культура онна спорт сайдыта ден тоскол чарчетинен республика бюджетиттен үбүлөнөн бастыгы көмүс сыбайыта аспыт сыл 5 ыйга түшпүтү. Тыгынча 300 квадрат метрге енде саңа спортивный урагайы балттара сыл ыйгар основа хачактан бы деп беттесек терилте үйдө собастактык тутан үлөнү түмүктөтө. Обсаятта албак бадарач төрөлөтлөр сүчөгө келүлөтө. Муну марттан агалабыт. Оннан поэтапна сроктор бүтүн каямыт битер дейт. Министерство салатада үлөттөрүн тагымын үлдөтөргө улахан болгонто уурар. Бу нине агы саала эрке кыырага септебилге беттебет болан сөптөк баарын ылынан орагай үлөгө кийди. Спортивный объект, волейбол, баскетбол, оньюр спортивный саалах, эти ханер чиет тренажер сал, жарыктана кос онны сылы тартиде. Как все положено. Тыгы уугу ээтин нербет материалтан оңолубу тирге төгүлүк сыл устата үлөттөр жарыктан ыктыра. Манна теңинен 5 курсант таба ытарга үйрөнөктөрү. Ону теңе тирихигер саасада кыраастыр карая анан кос барыта көрүлүбүт.
Тирегер антирикошетный резиновый бипед система. Он над огневой рубеж кеннерете. Без огневой рубеж так, бронированные стекло лах, то хоть бы весь метр лях дистанция это. Тирегер бастыки дека бу баратыгер эпиттер тир тутулнанна. Истинете мосета баратыгер эпиттер. Ты его отчатал девику дух уже уркута уркутит дербут лох хепти весь петерете, кей он натулуян занятия не хитчик дарете, хепли ничего и баебу. Маны тағынан сылақ сын сылға икі төгілі. Ис жылы министерствете бәйлерін үлеттерін иккардығар вайнезиревіне спорду тәрген ұйтар. Bu körüngü polisiya razgvardiya ülkettere, Respublika, bütün Rusya tağı aras tağımnağı kürekte hilerge kıttan inniki gönge sılcalılar. İdeli akçon, belemlerin, satabılların Turgutallargar sana bir yek toğız toğ. Bir yekı bu bugün ulus yürülük gün bolla Turgutan onun için çeyen körör kim bitiger mnogofunksionalne kompleks tutuluna. Bu günü bir yek etispe pitaratta. Onunla bu ulus ten yördübüt, onunla mantanla eder satrudniktar bir yere keler, hağa ülere girer satrudniktar bütün üçüge dik öğreti ekbitten. Etebin. Barı debige toloru pettir soltalağı bir ekke, bırabırına çılır organ ülehettere tolorun belemleniğini ahan, John Serge Oloğun, Uopse beredegü körörgü, örü belem boluqtara. Alexey Stepanov, Grigoriy Hlopkap, Sağat Elibinete, Jokuskay. Solga iske kuttal soğuk bolutun kaçır sudarstıvanı inspeksiya ülehetlerin tübüge bu günlerge kühürde. 90 yaksız künüger geri kıtanıq beriberke ıtıllığa. Çolan ahı utağı ispit sopardarga sol bırablatın kehige bolğumdan uğruqtara. Manitenge satı sılcaçılar oluqtomu tirinen solu turuların kontrolu uğruqtara. Kinilerge öydötör sereter üle barıga. Köhü sılcan hüleler dıpız postara leena kalıma bülü federalne sollarga üleliğe. Sopardarı barıların... Kadıyor hatta bir hol baralatını küçük tutu harcadılar. Tabanla bu usulüne variant kemiger inspektörler rulga itirik turukta hala bu hopardar uza küçük tahkülen gitektara. Onna tabu usulüne kemiger emiye bir hekâ operatifne profesyonel kemir piyete bu paraturar. Vnimanie dieti den üstaba onna emiye inspektörler ta hopardarı olların sıhhati ejcilerini emiye kuryaktara küçük tahtik olayın hopardar baraların tabu тымныларга бу туманга офсайдан тавол бралатын күшке туту окутнада. Бүгүн менге хаңалас улуугун ломтукан эле кеттен сылжар Светлана Пенигина Жокускай коракка бар мир слуу камагынтан истерге көмөлөр аппараты тутан жолдонно. Кини округуттан ил түмөнгө депутат Олег Марковка кыгылгатын тердибитин Салаячы мир слуха компанияга билсен, терилте өйүбүлүнөн бага санаатын толордо. Светлана Иннокентьевна саңаны чопчу ийитиннерер улакан тыгы ууга чатар анал аппараты белех тутта. Кини чөл ологу өрө тутар, меңе хаңалас доробияларга каачактагы жон уопсастыбаны терилитин салаячыта. Онон салгы үлелиригер бу аппарат төхү болуктак. Билетен этекке мир слуха магыгынга истибет жонго аналлах аппарат араа бар. Кихи төхө истибетиттен көрөн специалисттер сөптөк терилиталарга көмө болалар. Мен булганы бу ишти мир слуха калем мен саңа аппарат ылан үйрөн турубун. Бу мияга ким депутатым Олег Олегович Марков бу ханга жүнүнө Hangi belangorda, onda bu kampanya misluha mi utarı varan miyin bu işe hangi cümlenin ara işe tügeni belakta tekrar mahtanamın. Саңа жыл бырахниктагы күннерге кекке сууспай үлетин күйүрдер. Ол эгер медицина суул көмөтүн сууспатан бригадалары эбен бердилер. Эмчиттер сопардар кахан жуурустубалылдара күнүнөн чаахынан аттарылынна. Кинилер түбүктө хүлелерин Екатерина Мосова билисте. Zirjinskiy ulusuğu olurur kırcağa sürağa keyelen emçitler suallık teginetten tiyektirem. Afanasi Grigoriyev telefon öre umayıktanına dağını tuaktarı gılcırın ıyıta oksır, ol kendine atın, sahın, adırığın çol kaydar. Kırcağa sınır davuleniyelerine nângıralılar. Sürektir öder bulağına tuspayma brigada var. Kardiyologiskayme vızavlar gıttanıme uğan tutulukta. Adısların sığallıqa me
Бригада ме биреме өтерер. Суал көмес луспадыгар сибес түрт сетеме қол бомбуд, ғылжыбыт ықсабыт кейі саңата туақ қанлық инніне, бастығы нөмірдіяқ телефонға ихілерінен нұғырусқалақ. Ол ихін түрттүй час бола-бола диспетчердір местелерін атастағылыр. Онтон түрдіс нөмірдіяқ сетемге оғы бұраға жұрысталыр. Педиатр Анна Горохова әтерінен күніс ары қолқу болағына кейе түйін түпте түрілуен үрдігер түйелер. Температуралар атақсар, қотолулар, оны тұғы бері бітеден айталар. Парастамол, нурофен дейбет. Аха, оны дозатын айталар, в зависимости от возраста. Күніс әридіқтеріне поликлиникаға бері біт, или бәға тыңырың дейбет, 122. Поликлиникалар бар үлелейлер. Әмчеттер бірағанек кемігер олыра түйердейіне ұмналар, суқы егер 600-те, 700-те әриен ұңыралар. Сора қанын баттағына үрдейін долғыр, арылағы, сыялағы, ахара сиен, ихе құрттаға ұтыер, үйет олар. Итерен күтіран илейден атағын үліппіт, оқсуған тұнайдағын едей біт әлбір. Оны тағынан жерекен ваттарынан ұмайыр әстертерілері сыя қалты тұттан көмелігін абыраң дейлер. Хабри городка ин болла ана ото сиренаны холбамут хүбе мүтегер тие хатыбыт. Оны болла ана ото ырыр қатар бүттен туманнар, масынел бәғардығар туаран берәчелері соқ. Оны ол дебекке әмчеттер үрігіе тиедейлер, бірағынек кемгер өсі күзге үлелектірім. Отут жағалаттан тоғыз жағалаға дейлі біз бригады үлелегі. Ол бүгігір анестезиологтар, реаниматологтар, кардиологтар. Педиатрдер, оны общий профильный бригадалар үлейлер. Масына барытта технический состояниеті бөрі бекілінеліне, ремонтный мастерскойынан бары техосмотр бардылар. Маныға бейре чапчылыққа надам әміске ұқсал тереттанырым, суғал көмес луыспатын атағар тұрырлықта ақын. Саңыл бірағынеген кемігер оның суғал көмес луыспатын сүйбе 5 бригадеті күністері түйінлері үлелияға жұғырыстуалығам. Маны тағынан сарсырды ауыз жастан кейе 5 кедері поликлиникалар әмие аныра ағас болуығам. Оны тәңі өсі тие әмтир кабинеттар, оны қарақ балығаты әмие үлелияға. Жон Сергей Чегин сылжан саңа сылғы әтенге боларығыр, әмшеттер оның үлелері бір де күн, бір де шас тоқты обат. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Чекускай. Кин қоракқа сақасы сыр өтеуелеғ ұшутала Файина Авдеева паматынеген үйірілеғ бұғығар еділар. Өйді бүнігі кене атын сүгері оға емнетінді барғығығар тұрордылар. Тірәңгі жүкускай бағылыға Евгений Григорьев, тіреәтші педагогтар, өреппі тоғылыра күға-күға күтінділар. Паматынник Ибраегін Николай Чочасов оңырды, тұтуға оға айымнетінді барығын өрін әтшілері, өпісніктара, бәтерәнлері онына жүкускай өпсасыванынаға көқті өқті күтінді. Ұғылғычылар салаячы атын үйететі классическай педагогиканы онына үтчат гражданскай патриотическай ететін білетір. Бүгін 6 сал ұстады бігігіңіз Илян Сағлан Салаян Кәлбет, Фатия Никентьевна Авдеева атын үйеттеге бір үлевет скульптурный композицияны арайды біт үйрілің бігігі майгыға. Бұл проект олыққы кирерігер бігіға, бұл коллектив олықтық бәйіне салайыны, әпшесіне инфраструктураны сайынларыға бұл Саха Республиката конкурс үйтір, бұл ПМИ еден ұрыққа білдір, бұл конкурсқа бігігі үсмелуіні көйеміт, бұл скульптурный композиция бүгін үйрілің бігігімайгыға аралында. Жұрапчы ұлығын болтығын әхілегер саңа жылы көрсі үсмендеменнәк, тұпсағай көстілігі бары үрдебілге петтір таз жей үйрілің арылыда болы. Қарбақ тұрықтағы жеттен көрі программанан 13 квартира анын ұлықтауқтырғы тәлетчарейді. Қарбақ тұрқтағы жеттен көрі федеральный программанан 2-13 сылтан сағылан жұрапчылы ұғығар барыда ағы 112 квартира үліағы кейрен 2-19 кейі олырыр ұсылу бетін тұпсар бұд. Улус 10 сәттен әхілегеттен 11-гер опсайы ұтут түет әлбәқ квартиралағы жет ұтулы бұд. Онтан бейдестерін бұ көстер тұпсағы көстілігі және болтығын әхілегер ампир қатшақтан мүйд әпетінстек Оны түн әйлік дөні әргеті үдді ғоны кәтестілер. Маңна бұллатын ағыз муниципалі квартиры бар. Ол бұллатын бейіғі үдді әлбәқ бапыруғы бұғарар. Әдер үлі әттер біткілен маңны олық сүйен үйе де тұттан ұттын олырылырығар күйіқ берір дей қынады. Маңны түн педагогынан астабының үлін түмік түйді ғолығыра осқолаға
Oskola 5 ülehete gitti. 5 kvartiyandan atıp oskolağa. Onunla 7 ülehetke var. Onlardan sonra stimlikler deyin. Тыйыстымныылар саха серен кытыны хелектергер, маннык толору хатчылыылар таз жерлер тутулулары, манна келен улелир специалисттерге Тавгыстан Словен мескеде. Онын нехеле копса сайдыдыгар олуп болар диен олук доктор үрелер. Онтон бу билген бу маннык программалар олукка киддахтарына хаңа типовой үшүгө жерлер тутулганнар, онна олук суяндар, эдер специалисттер, эдер кадрдар, онна эдер ычаттар даганы олук сүйөтлер дейм мен багаханабын дердебин. Bastan turan maktanımda bu tutacıvdıgar, bu biriki cebiden hüdde kaçtı balakta, onda tergelen naha turgenlik tuttular. O kadar cene humay tuttular hep balakta bu bulurun hağlan barındır bu yıl bitirdiler. Hangi yılga hangi ciyaga korsa bitirdiler, hüdde ağın dolguyan turan büyere hüdde bebit. Nihaliyekke össe ebi 19 kvartiri dokumona bu programa kapsarga onğullan bilimlenmet. Onun oluq doktor össe dağını John Olurur Slovetin tüpsarıga tuğlanmıyıd federani programa sağlanarın dolguyan. Анна Семенова, Яна Седальшева, Аман Винокуров, Саха телевидениеде Чурапчы болтоңо. Анал баяны жайыга сылжыр Россия армиятын сууспалаактарыгар онна командырдарыгар дойду президентин уху келинге болмоочулак брестебителе Юрий Трутнев жагалынан баяннай сеп себирилгел очараттаг бартиятын ыттылар. Ол ихигер баяннай таңас сап техника патриотическая ден урутан сайдар сирттен арас терилтиде. Күмөнү Донбасске илиңге баяннай округ салааларын Каскад, Спарта батальон, Союз доброволецтер этирэттерин баястыра оннадатын баяннай бригадалар туттулар. Усалдан улуугар анал баяны жайы кыттылага үйнөр көлөнө дойдуга берилилек боларгар кыхаллан өрөтөр. Курбуга ортос колатын АБЖ вана физкультура урогун учутала Иван Афанасьевич Петров тох саңа көрүлөгүн сонун сүйрөн экиллерин тухунан аялмалык отин салгыр. Иван Афанасьевич сотурдаты учутала Россияникте үс формугар кыттан үлөтө биренен учитель защитник отечества анал ат лауреаты болбута. Кине курбуга ортос колаты көрүлөлөвте 10 жыл болду. O senin erkeği oskolağa soltata, üleliyle soltata olusulakan oğlarga bu erkeği evyahanata kene oluqtağ tılları östürü bıdam tiyimce bular erkeği kene Ivan Afanasyevich beytetun ületigar olus üçveydik berini lahtik seteyi lahtik üleliyye etjar beytin tula ıçakları oğları dümer Иван анал баянда жайы кыргыхтын толандыгы 5 сыйсыл жыбыт болан берехтеңге туспа көрүлөрдө дойдуту керек келдибит. Билген буллагына огону хайдах ИТ-ге кандай направление билгенге школьный тох калан херенген аны көрөн учоттан билген олонно ото основном упор уруханада он медицина түгөр тактическая подготовка тегариген. Онтон олонно бе улган калан херепиттен көрөн билен келдим. Эннегетен аны олоққа келерге итен да оғы дойдуга беренилак боларгар болгон тутун урарга үлелиге. Оттон билген 11 класс берен нәчелери өйдөрүн сыналарын сахаланалларгар, күйүштөх сымса болаларгар кыллар. Бегетени Иван Афанасьевич патриот боларга дойдуга беренилак боларга үйрөтөр. Бегетени мери арас мероприятиялыгы беремнир. Улусный снежный башка кытыпыт. Иван Афанасьевич уйер кылагынан үйнер сыл күрэхте хийлерге тирэхнерге сетейлахты кыттары күннете жанырдахтык эрчиллерлер. Аял мулу котин Петр Гуно Владимир Капырын сага телевизияда усалда. Амма олоктоого уран тарбахтаак мастер Аполлон Захаров сылайы саңа жыл бирахынын иннине амма нехелегин карыңыгынан кергетер. Мастер бу күннөргө келер сыл белетин локылы 4 сирге оңорон турурда. Аполлон бу жарыгын хүрбетчеке сыллагыта сагалабыта аяр куттаак кехе матагы олок жахак коммуналдык кахайыстыбатын кочолуна игерүлөлөр. Өрөбүл күннөргөр саңа жыл бирахынын көрсө карыңыгыктары кыхан бир дөдүлактарын үрдер багалак. Мастер сылайы арасыз кохон Оңгоңорон республикалык октоокторун кытары сөктөрөр. Калерикне жок фактурны алыс кулана төксөт. Маны кыра. Дөркон отун мен ора хатып тур. Кулана албаты инден кылды. Сонда бир лохандыр кулана алды. Жүгү ха контурды ни. Атып чанды кахана. Үксө. Сонда
internette yine katınca bulan bir litre benim İskistan rüyda. Umarı rüyda ben ona görün ayı. Tamam oğlum. Отон Валяне Ниматнан эми араз оңогу таңагы сабы бартын оролор. Үйхэ бүлү олоктоого Анастасия Борисова дракон куклоңорон таарда. Былырын чыскан карчаана куобах онна мохотостор жыл огуунуңорон жон бихире билен ылбыттара. Анастасия Борисова Просковья Новгородова уна Айтелина Семенова болан келени хер сыл билетин дракону төт күн эгер оңордулар. Оңорохпутенне үйрөтөн көрөм баран. Россия ғасығынағын отты бұлырғы хебеске сказкаларға зме ғарын іштейлерді. Олығын зме ғарын іш оңырды бұд. Үсті бөлі ағын тұғай бұд. Восточный дракон бияға ғанабдыр басыва көрді әді. Илилерге жоғырда ақталанақ жүйгелілер республика тамығарайра бол баққа нұроттар иккерділарына ағы көректерге онына бұстап қаларға кітталар. Бұйылғы қылға бейесі тихе бет олыс әлбәқ. Ол күрдік болы ана бұ бүді әкке. Он үхіс аңдай долар иккерділарынағы новая жизнь традиции ден выставкага баран экспозицияга да катыныбыт, дефилияга да аны катыныбыт. Кистегөл бүтүн каттабыт уже анын баланы онна хетигилекте кетген келибит. Якутия мастеровая был катып посетигилекте кукольниктарга бал снежной долины катып былрыңы чыскамыт. Онна харчанабыт эме ыңрыкка онно батлар атарты бут бу драконун оргачарамыт. Валяне аниматынан раз жүнө картыналары жерекен таңастырын оран тагараллар. Онтон манны куклалары кассылын айы оңорор багасын алактыр. Валерий Залдырев, Александр Дамов, Сага телевидениете, үһэ бүлү. Усалданган юргухун тылынна. Усалдан улуугун маягас бөхөлөгүн олоктоого Олег Михайлович Капырин жетигер аксыныгый амдам тымныта аргыян турар кемигер нарын намчы сааскы себеккен юргухун тылдан турар. Олег Михайлович маны таһынан сылын аксын карыңы хуктар очошуен тахарар ураты жарыктак. Тарбагар талаанак эягас эхэ сеннергер бейетин сатабылын тиерден пластилининан арагы оңорорго үйрөтөр. Кин корка көңүл тусту сайдытын тула агас кепсети болла. Бу спорт көрүнгөн сүгүрүячилери спортсмендер мустан саналарын эттилер. Геннадий Рюмянцев салгыр. Писки оюнларга кирбит көңүл тусту көрүнгө бүтүн дойдур дилен улакан спортунан биллер. Сагабыт сергер эмие кайда көрүнөрдөн бастыгы местага турар. Онун биллен турар каз бидди сүгүрүячи спортсмендерден күйтөрө олус албак. Ол курдук билгин ордук күстө аксыл сорок олимпиадаттан металл келере ирдилер. Бу сылык айтдак түмүктөп битин. Осынан тусту сайдытын туғынан кепсети бар мұ, кепсетиге. Бұл бігі министр Бетлене Николаевич өңі инициативатынан подвесті учреждение бары директордыр. Бары келемет білейін бұл фанат тоқтырын, тусту балешіктерін ұтты. Бу тарайынгы аналлах сүрін тренердер сылын түмектүр үлелерін отчоттадылар. Ола бетер бүгінгі күнгі барата бұхы қолан 10 тұхынчы кехе отуттет арас орайондарынан көңіл тұстуынан жарықтанар. Оны тағынан 200 сүйтбі әтті тренер үлелер. Онтан арасыя көңіл тұстуға сүймердемет қамандатығар сағы сәреттен 11 итілі әчеталылан күйістіқ жарыққа қаджар. Федерация үлеті үшелдік ағасы күлелен бағырабыд. Оны тұстуыны олақ қарбастығыттан, оларытан, тұсту оларытан федерация үлетін, федерация составынан оларытан үлені тәрі еқілін бағырабыд. Отчоғын әрі бігер тұсту бұтыр туара, саңа сүйрен кере, саңа сәдді керен сөп, саңа ааттар келектерін сөп, саңа тренедер тақсан келектерін сөп. Оны көркін көрді осы қолатын биолог туама қаджабыд. Ол бар жылы, бияға әнігі опытта олата білім бағылар. Ол олатыр сүбелерінен, амаларынан кенері үлі әкілдерімі бігі. Бұл именні тұстуға. Тұсту тәрі әнігер, оны тұсту осқолатығар, тұсту әртшейдігер қолабыр әтіндік. Оларды келдерек білім бағыра бұл. Кәлінгі кәмге көңіл тұсту сағы сәрігер білі сайынны. Чемпионы-чемпион оңырар дейлеріні атын таз дойдыларттан аттақ соллақ олимпиады қайылы ақтыра ұлу тренердер кәлін бәйелерін қылаттарын, мастер-кластарын көрдерін үйәртен баралар. Ол дейін бігі олыттар бұд аң дойдыға бәйелерін дойдыларын чеастақты көміскүйлер, қая домық албағын үйәртен қол күтік кірселер. Кыйы кәлергер бөрі бол баққа, елджатшылар көмелер әме сүнкен ұрыллақ. Улустарга билигин Орион чемпионаты олоқ болба полан халла. Улус чемпионаты гурук болар эте.
Ondan bilin onu bastın mümkün değil kata. Allah uluslar tıkıstı var Allah'ın canı kurektiği hitalların. Ondan ki hınam Allah'ın attın bilin elbek kurektiği ile uğruğuna. Ta kapsağı otu biz kurektiği var değiller. Ondan bir hikak ol tüstüğü var ve hette ağız kurektiği var. Ondan bir hana var bu minister veyatı tüstüğü kinti hanlı kanada, levede birihin ıtığı kanada, panore birihin ıtığı kanada. Onunla kotor yonları gamiye tüstüktür bağlılar. Manna dağıtın ettaqa jine üçüge fizikalı axtiyakhanikanın söpteoktuk tuttar kara olar elbaqtır. Oların bu olar ulatıylargar üyörü yahtarın hıqtı bakka össe sağın çapçalga tasallargar güste ola bar ıqtaq. Veldiyatçılar da spordu tariyatçılar manlı körsühü köcü üsteğen beletiyler. İkke tütten sana etilden saqa serin alim çapçalgar taharırga güste ola bar ıqtaq. Barati uç ottanan sürüne ülağa kir ıqtaq. Otçoğun ara ötöründen saqa serigar sport körüngütten bastıgnara köngül tüstü saydar kaskellağ. Геннадий Румянцев, Павел Пахомов, Саха телевидение, Джокускай. Манан саха сере информационный бери бусылга бүтэхке эфирин түмүктүр, аны сакалы тахарыны 98 күнүгөр көрөрүң. Үнөр сылга үтөсөнүн үксәтин. Келен һәр саңа жылынан.